Añárar zulum, añárar óiye de zulum. Onorattú monot asé né? Ó bazi ól, añárar óiye de zulum no foraiyó. 1800 maiyafuaindóre rep goijjé aziyar dinot. 10,000or uore añárar maa boin, añárar baf báiyain Arkanottu cóhid goijjé aziyar dinot. Añára ze last generation, zetará Arkanor zominor mazé Mogor zulum, Bormar zulum añára dhairek suke deikki. Aziya zudi añára ín forai felaitté óile, aziyar din ibáre zudi añára Idor din banai dite óile, aziyar din ibá zudi añára biyar din banai dite óile, añárattún ar fáça goilla manúic ar táibo né bazi ól? Arkanor zulumor zekka gorí kiyal do na bazi ól. Añárar maa boinaindóre zulum goijjé de zekka gorí kiyal do na. E zulumor bisar loibálla, bisar faibálla, bodola loibálla toiyar asó né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór añára entezar gorí roiyí, duniyaye kessú goríbo. Goijjé né ze? Goijjé né? Ehón ki goríba? Añárar zulumor bodola añára loiyum. Añára zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Onoráre di feçáiyum de no. Añára iyót boccí de manúic ín front line or mazé tákiyum. Añára muúmar line or mazé táki zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Bazi ól, yad goró, ze koume zulumoré foórai fele, koum íbaye zulumor bodola loi no fare. Zulumor bodola loi faribá né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór. Beci saiyí, duniyaye kessú goríbo. Goijjé né ze? Añárar dec hoçé? E dec yíanot añárar native land de tolla. Añárattú ar háttun loi zai diya foribó niki añáráre? Añárar decót añára zaiyum né? Honikka uñsi faribó? Añára aijja yiántu diyai aros goijjúm. Bangladesh government, international community and the public of the Bangladesh, we are ready to go home. We are ready to go home. Añára beggún hoçé zaito sai? Añára ar honíkkalla entezar goittó no sai. Añára front line ot tíaiyum. Honíkka maille añáráre marok, onorá fisettú zai faribá né? Incáallahul aziz, hom cómor bútore beggúne entezar goró. Onoráre aziya mujlisot táki ekkán hotá hoóir. Fottí zone 6 macór, 6 macór racón dola gorí rakíba. Ho mac? 6 macór racón dola gorí rakíba. Añára 6 macór racón matár uore loi, safety security ensure gorí, Arkanor zominor mazé, añárar zominot, añárar górot añára zaiyum. Fariyum né ze? Incáallah, añárattún beggún furai giyói, mogor añárar himmot no ára. Himmot furaiyé né ze? Zai fariyum né incáallah? Yíanottún aziya ekkán hotá request. We requesting to the international community and the Bangladesh government, please give 10 minutes for Rohingya. Please give 10 minutes for Rohingya. 10 minutes can change the future of the Rohingya community. Onorá 10 minit añárálla diba. 10 minite añára Rohingyar future ore keén gorí faribó? Bodoli faribó. Onorá yían mano né? Allah taala beggúnoré nizor hókolla nize stand goríbolla toufik douk. Ar ekkán jinis, añára aziya yíantu hotágan hoóir, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is a elected representative body that was formed in last year, in 2025, to represent the Rohingya community. We are doing our best to solve our crisis, so that please consult with us. Onora ze ze ham goríba goró, Rohingya representative loi consult gora foribó. Nayok sára nathok añára ar no sai. Nayok sára nathok ar no sai. Añárar decót añára zaito sai. Añárar decót añára zaito sai. Etollá bazi ól, onora só aziya, aziya 9 bosór entezar gorár roiyí, onora ICC ye gorí dibo, ICJ ye gorí dibo, diyé né ze? Solution hoçé? Añárar átot. Solution hoçé ze? Añárar solution añára loiyum. Fariyum né ze incállah? Fariyum né ze? Añárar solution añára nelaiyum. Añárare honikka kalin bisái di Arkanot no loi zaibo. Loi zaibo né ze? Añárar generation eçé añára ar borbad dibolla no sai. Ehón aziya yiántu zai 6 macolla racon ready goríba. Incállahul aziz, hom cómor bútor, hom cómor bútor onoráre ekkán announcement diya zaibo, elan diya zaibo. Yiánor mazé beggúne toiyar asó né ze? Elan yián mutabek Arkanor zominot zaibolla safety security ensure gorí toiyar asó né ze? မိမိ ဌာနေပြန်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ မိမိ ဌာနေပြန်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ရရှိရေး။ Genocide Arakan AA ကို အရေးယူပေးရေး။ Genocide Arakan Myanmar Army ကို အရေးယူပေးရေး။ Genocide Arakan AA ကို အရေးယူပေးရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ရရှိရေး။ မူလဘူတာ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည်ရရှိရေး။ မူလဘူတာ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည်ရရှိရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည်ရရှိရေး။ ဌာနေပြန်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ Añára decót zaito sair, fottíggua relief actor loi hotá hoibálla sai, for the win-win solution. Kiyólla ze? For the win-win solution, not the loss-win solution. We are ready to engage every relevant actors, but before the engaging, we need balance of power. Before we talk with every relevant actors, we need balance of power. After balance of power, we will engage with every relevant actors. We need, we want inclusive Arakan with equal right, not the discrimination. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.